Ушьыжь ӡаӡа цәыкәбарк сықәҭәар, уаҳа исмоур ҳәа сцацәшәаны, уи шахӡыӡо уԥша снудар, иаасымҟәыҵшәоит лаӷырӡны. Ҷлоу хчнызаԥ анаҩс схалар, дунеи салаԥшуеит хара, уахьтә сеимдо, сеимдо сынҭалар, ҿыц исԥхахалоит схәыҷра. Умрахәага сзацымларгьы, сацызумзан каҷҷало, зехьынџьара срыԥшааларгьы, уара уҿоуп сахьыҟоу, Ҷлоу. Жәлар рыбзиабарахь алан иааӡом, иаунахыз даунахт, иаԥсам дабаӡом. Иуҳәар ауеит арҭ ацәаҳәақәа еиҳараӡакгьы изызку Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба иоуп ҳәа. Ажәлар рыбзиабара иаԥсахаз асахьаркыратә ажәа азҟаза ду, иҩымҭақәа реиҳарак аԥиҵеит дахьиз, дахьааӡаз Ҷлоу ақыҭа Лаганиа Хәаҳабла. Баграт Уасил-иԥа иоуп аԥсуа сахьаркыратә литература жәеинраалала иҩу ароман жанрк аҳасабала иалазгалаз. Жәлар рпоет иаԥҵамҭақәа еиҭаргахьеит адунеи абызшәақәа жәпакы рахь. Аԥсны жәлар рпоет, Ҟабарда-Балкариеи Адыгеиеи жәлар рышәҟәыҩҩы Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба диижьҭеи шәышықәса аҵра иазкны Ҷлоу ақыҭа еиҿкааз аныҳәатә усмҩаԥгатә далахәын атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба, хыԥхьаӡара рацәала асасцәа, ауаажәларра. Дара зегьы иҩналаны ирбеит аҩны амузеи. Ҷыдала азҿлымҳара арҭон жәлар рпоет иусурҭатә уада. Аԥсны абыргцәа рхеилак ахантәаҩы Аполлон Шьынқәба еизаз зегьы иҭабуп ҳәа раиҳәеит, Аԥсны жәлар рпоет диижьҭеи шәышықәса аҵра ас еиԥш ҩаӡара ҳаракыла иахьымҩаԥыргаз азы. Аԥсуа игәы злаҭбааз, иуаҩра, иламыси, ихшыҩи, иԥсуареи акәын. Абри ашҭа аҟны ииз ҳаҭыр иқәҵан, дзыԥсаз гәаҭан, аџьабаа иахьагьы есгьы изызбоз даара иҭабуп ҳәа шәарҳәоит ақыҭа Ҷлоуаа, араион анапхгара, инаҷыдан аиашьара Шьынқәыраа. Жәлар рпоет Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба дахьиз, иахьизҳаз Ҷлоу ақыҭан аныҳәатә усмҩаԥгатә еиҿкаан Очамчыра араион ахадара акультура ҟәша амчала. Аҟәша аиҳабы Вианор Лагәыа иҳәеит, дара рзы ишгәадуроу Баграт Уасил-иԥа иеиԥш иҟоу ашәҟәыҩҩы дуцәа ирызку аныҳәақәа реиҿкаара. Аиҿкаарақәа иҳагу, иҳабзоу ыҟақәазар акәхап, аха иара иҩаӡара зеиԥшроу ала, иахьа иҩызцәа, иқәлацәа, нхыҵ-аахыҵ иааз зегьы иҭабуп ҳәа раҳҳәоит. Ҳпатриарх уҳәар ауеит, ҳаклассик, зегь ҳзааӡаз ипоезиа азыҳәан иҿаԥхьа ҳхырхәоит, иҭабуп ҳәа раҳҳәоит иахьа Ҷлоу ақыҭа имузеи ахь имҩахыҵыз зегьы. Еизаз зегьы рҟазара ддырбон ашәаҳәаратә акәашаратә ансамбль «Ерцахә», иара убас аҭыԥантәи ахаԥшьгаратә гәыԥқәа. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.